Chi teˇ hkui G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ yehˇ leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ moˍ yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ tuˬ ve nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ yanˇ peuˬ laˇ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Caˉ leh chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a yehˇ chehˇ ve awˬ hkui awˬ hk'aˇ nawˬ uˉ peunˍ leh nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ. Leh ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hteˇ leh nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh cawˇ tuˬ, k'oˆ tuˬ, htu maˍ piˇ g'a tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ. Caˉ leh ngaˬ hui na paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a tuˬ nawˬ htawˇ leh yawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo coˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve leh chi teˇ ha pa htawˇ kaꞈ, awˬ e ve dawˇ nawˇ ve awˬ ha pa tehꞈ shawˍ leh, ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ kaꞈ awˬ e dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ le, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te k'ai taˉ peuˬ ve le. Nyi shiˉ teˇ shiˉ le chi teˇ ha pa. Hk'e te G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh awˬ bon uiˍ jaˇ leh chi awˬ nyi ma a k'oˆ ve kaꞈ yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ chehˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ la-oˬ le. Yawˇ kaꞈ awˬ e awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ awˬ e aꞈ a ma te taˇ laˇ ve dawˇ nawˇ laˇ. ไอติม awˬ bon uiˍ a ve le. Nawˇ a shuˍ law oˇ hk'e ve k'o, taˇ laˇ shehˍ ma hk'aˬ hk'e taw, yawˇ kaꞈ awˬ e awˬ pon ceˇ ve ไอติม taˇ laˇ ve le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ le le ngaˬ hui geh k'awꞈ la maˇ k'awꞈ la htawˇ kaꞈ yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve le. Keh caˉ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le. Chi teˇ ha pa htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve cuˇ caˍ ประธาน ve awˬ e kaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve le. Hk'e te ponˬ lawˬ taˉ teˇ shiˉ, shiˉ peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui cuˇ caˍ awˬ saˍ laꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ pawehˇ oˇ ve yawˇ hui awˬ e kuˬ hk'awꞈ ve hk'aw lo nyi ma luˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai leh nyi ma g'a ga luˬ piˇ leh, bon hkawˇ kaꞈ g'a maˍ piˇ taˉ peuˬ le. G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Awˬ e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi chi, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ ve 30 hk'aw k'oˆ la k'o, cawˬ la k'oˆ ve awˬ e k'oˆ ve le. Chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Aˍdanˍ chi Eˇvaꞈ chi meh piˇ ve le. Awˬ lawn k'o Eˇvaꞈ chi maˇ te le, awˬ e hpehꞈ tuˬ ve le. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ e hpehꞈ tuˬ le. K'oˆ kaˇ ceh awˬ e chi a shaꞈ tawˆ la kuiˬ awˬ ti naˉ, to nuˇ to shaˆ ca nyi kaꞈ awˬ ma peuˬ leh chi ve yaˇ paw ve le. Hk'e awˬ chaw kaꞈ yaˇ miˇ chi awˬ e k'oˆ chi yaˇ teˇ g'uiˬ paw tawˆ la kuiˬ awˬ ti le. Hk'e awˬ e k'oˆ chi a shu le, ca Liꞈ hpu hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ awˬ e chi yaˇ miˇ g'a hpehꞈ mehˍ. A ma pa taw chi hk'e te k'oˆ ve le k'oˆ lo, yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi yaˇ miˇ maˇ heˆ heˆ kaꞈ awˬ e k'oˆ chi cawˬ maˇ ve le. Shaˍ leuˉ leh Htaiˇ hkawˇ k'o maˇ k'oˆ laˇ ce ve, mehˇ mehˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi la k'o awˬ e mehˇ la hawˉ hk'aˇ paˍ lonˉ mehˍ ce ve, hawˉ hk'aˇ kaꞈ maˇ maˇ heˆ, yaˇ miˇ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ yehˇ chi awˬ e awˬ e kuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maw maˍ laˇ ce awˬ e chi yaˇ miˇ g'a hpehꞈ mehˍ. Yaˇ miˇ, yaˇ miˇ chi hk'aˬ hk'e le yaˇ miˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha hpanˍ chi hawˉ hk'aˆ hk'e le te hpanˍ naˉ le. Leh hawˉ hk'aˆ chi teˇ g'aˇ chi teˇ chehˇ chi maˇ daꞈ k'oˆ k'o, k'oˆ kaˇ k'o yaˇ miˇ chi daꞈ tuˬ maˇ heˆ kaꞈ te biˇ tuˬ lawꞈ tuˬ biˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te tawˆ la, G'uiˬsha hpanˍ tawˆ la k'oˆ ma. Hk'e Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ce yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi kuiˬ daꞈ ve awˬ chawˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ ve k'o คู่อุปถัมภ์, Kaˇlaˇ k'o helper le, ga paˍ ga shehˍ hpaˇ k'oˆ ve le. Ga paˍ ga shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ chi hawˉ hk'aˆ aꞈ kehˉ awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ hk'e le hk'a shuˍ-e mehˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a shuˍ-e mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ hk'e le le, ga paˍ ga shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh iˉ shiˍ caˇ leh venˇbaˆ hk'aw ci loꞈ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ga paˍ ga shehˍ hpaˇ geh awˬ vuiˬ maˇ yuˬ mehˍ le. G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ paˍ geh laˬ leh Aˍdanˍ geh laˬ leh Aˍdanˍ geh awˬ vuiˬ ca yuˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ e ve dawˇ nawˇ ve awˬ ha pa htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ ve awˬ lawn, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw le, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha hpanˍ ve chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ chi ga paˍ awˬ hk'ehꞈ, cheuˬ jaˇ ve ga paˍ awˬ hk'ehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw maˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te leh ngaˬ hui ce ve naˉ awˬ hk'ehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'ehꞈ ve k'awꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ le. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu chi teˇ g'aˇ le, Luˉdiꞈ ve awˬ lawn htaꞈ henˇ shiˍ leh ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ tcuh gaˇ. Awˬ lawn lonˉ ma k'o, yehˬ miˉ hpaw ve yaˇ miˇ k'oˆ le. Hk'e ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ, yehˬ miˉ hpaw ve hawˉ hk'aˆ paˍ oˇ hk'e le te shawˍ te na le. Yehˬ miˉ hpaw ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te g'a te na ve le. Oˇ hk'e maˇ k'o, oˇ chi yehˬ miˉ hpaw yaˇ miˇ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ oˇ hk'e dawˇ k'ai ve le. Maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chi yehˬ miˉ, yaˇ miˇ ceh k'o chi yaˇ miˇ ve awˬ lawn Luˉdiꞈ le. Chi ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 16 ehˉ 11 leh 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi mawˬ htaˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ yehˬ miˉ hpaw chi yawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ maˬ nyi ma yehˬ miˉ hpaw ve ha lehˬ bon hkawˇ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon peuˬ leh, aˉ hk'aw yehˬ miˉ hpaw ve hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leh, awˬ leh meuˇ ha lehˬ bon hkawˇ yehˬ miˉ hpaw ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ k'ai le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon chi, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ laˬ saˍ vaˍ g'a shiˍ g'a na g'a tuˬ loˍ ve k'oˆ ma leh, chaw liˇ vaˇ liˇ Liꞈ hpu ve laˬ saˍ vaˍ chi ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, chaw liˇ vaˇ liˇ bon liˇ shiˉ le yawˇ hui hk'aˬ hk'e te yonˍ hk'aˇ cawˬ ve le, chi teˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ mehˍ le. Oˇ hk'e maˇ oˇ ngaˬ hui bon maˍ paˍ ve hkawˇ ceh ca na g'a ve, ca na la ve oˇ hk'e hpehꞈ ve chi awˬ bon hk'a dehꞈ maˇ tawˆ la le. Chi ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve laˬ saˍ vaˍ, Liꞈ hpu ve laˬ saˍ vaˍ chi, Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve le. Ha lehˬ bon hkawˇ ve awˬ co-e k'oˆ k'o ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh 33 hk'awꞈ hk'a gaˬ, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh ve. Chi htaꞈ pa taw ha lehˬ bon hkawˇ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw ceh tiˉ chehˇ a ve chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peuˬ leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 8 hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi mawˬ chi, ha lehˬ bon hkawˇ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Juˇdaˇyaˍ, Saˍmaˍriˆ awˬ na hpawˇ k'awꞈ taˆ la ve leh, Aˍtiˇawꞈ venˇ, Aˍtiˇawꞈ Hkriꞈ yaˇ chi awˬ kaw je hk'e le k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ ma. Chi ve chi ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ ve awˬ co-e awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve le. 33 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'oꞈ e pawˬ hk'awꞈ nawˉ leh, 100 hk'awꞈ hk'a gaˬ leh, chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ taˆ ve Aˍsiˆ hpawˇ, k'oˆ gaˇ htaˇ Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ te leh awˬ na k'awꞈ taˆ la cawˬ, bon yaˇ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˇ gaˬ sheˍ mehˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˇ kaˇ jaw sheˍ mehˍ. Ca cawˬ puiˉ kaꞈ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chaw, k'oˆ kaˇ k'o, Yuˇdaꞈ chaw cawˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw cawˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ yuˬ tiˍ ve chaw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh gaˬ ve chaw htaꞈ oˇ hk'e teˇ g'uiˬ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui g'aw k'ai htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e ve le. Yawˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ ve le, Aˍtiˇawꞈ venˇ te leh, Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ te leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve G'uiˬsha Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ tawˍ taˍ ve, yawˇ htaꞈ a hkaw aˬ maˇ piˇ. Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ yawˇ htaꞈ a hkaw aˬ maˇ piˇ htaꞈ pa taw, yawˇ Hpuˍkiˆ te leh Kaˍlaˍtiˆ mvuhˇmiˬ te hpanˍ k'ai leh, Muˇsiˆ mvuhˇmiˬ gaˬ la ve, Muˇsiˆ mvuhˇmiˬ gaˬ la teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ na hpawˇ Beˍtuˇniˆ mvuhˇmiˬ taˆ leh ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ ca maˍ te leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Awˬ ha hpu kaꞈ yawˇ a hkaw aˬ maˇ piˇ. G'uiˬsha Awˬ ha hpu taˇ hkuiˇ htaˇ, yawˇ Maˍkeˍdawˇniˆ chehˇ ve chaw awˬ ha teˇ mawˬ le, ngaˬ hui geh laˬ-oꞈ, ngaˬ hui Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ geh laˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ laˇ-oˆ. Oˇ hk'e awˬ ha mawˬ leh, yawˇ dawˇ cheˇ leh Maˍkeˍdawˇniˆ hpawˇ lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ k'awꞈ mawˬ peu ve. Hk'e 11 leh 13 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw k'ai chi yawˇ kaꞈ haw lo k'oˍ ciˇ leh, Maˍkeˍdawˇniˆ venˇ hk'aw loꞈ e leh, Hpiˇliˇpiˆ venˇ lo k'ai ve, chi laˬ saˍ vaˍ. Hk'e te Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ chaw shinˉ nyi gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ oˉ k'oˍ pui ve le. Bon yehˬ k'oˆ chi, bon yehˬ chi hk'e le maˇ heˆ mehˍ le. Laˇ awˬ hkawˇ bon yehˬ k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ hkawˇ k'o, ธรรมศาลา mehˍ k'o, Kaˇlaˇ hkawˇ synagogue. Bon yehˬ ehˉ chi, hawˉ hk'aˆ 10 g'aˇ cawˬ le k'o, Yuˇdaꞈ chaw hawˉ hk'aˆ 10 g'aˇ cawˬ k'o, bon yehˬ ehˉ teˇ maˬ g'a cawˬ ve, bon lawˬ kuiˬ teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ maˇ cawˬ law. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ ve awˬ liˇ chi, Pawˇluꞈ ve awˬ liˇ chi teˇ mvuhˇmiˬ le le yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ ve bon yehˬ hk'aw loꞈ e leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ chi hk'e le maˇ cawˬ ve law k'oˆ ma, dawˇ nyi tuˬ cawˬ mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve le, chi ve Maˍkeˍdawˇniˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ ha te leh Pawˇluꞈ aꞈ, yawˇ geh laˬ-oꞈ, yawˇ geh ca ga la k'oˆ chi, Heˍlaˍsaˆ liꞈ ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ chi, chaw oˇ ve k'oˆ chi, hawˉ hk'aˆ k'oˆ chehˇ law mehˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ law mehˍ. Chi ve Pawˇluꞈ aꞈ laˬ-oꞈ, ngaˬ hui geh ca ga la. Yaꞈ hk'aˇ, Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ gaˬ chi hawˉ hk'aˆ maˇ cawˬ maˇ law k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw Pawˇluꞈ bon yehˬ ca nyi tuˬ leh bon yehˬ maˇ mawˬ pa taw leh, iˉ kaˆ g'uiˬ puˍ paˇ-oˬ, yaˇ miˇ teˇ moˍ cawˬ lawˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ venˇ jaˇ venˇ baˬ hpawˇ k'ai leh, iˉ kaˆ g'uiˬ puˍ paˇ k'ai leh, yaˇ miˇ chi teˇ g'uiˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ htu piˇ chi ve teˇ yanˇ, Luˇdiꞈ meh ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ nyi ma hpaw leh, Pawˇluꞈ ve hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui a yehˇ te leh na nyi leh henˇ shiˍ tuˬ tcuh gaˇ le. A yehˇ uiˍ jaˇ mehˍ chi. Luˇdiꞈ yawˇ nyi ma hpaw ve le, nyi ma yehˬ miˉ hpaw ve. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Luˇdiꞈ chi a shu le? Luˇdiꞈ chi awˬ Saˍteˍriˆ venˇ yaˇ hpehꞈ ve le. Saˍteˍriˆ chi awˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ le, Aˍsiˆ hpawˇ chehˇ a ve. K'o Saˍteˍriˆ venˇ chi awˬ hpa te ve chi awˬ meh bvuhˬ jaˇ, awˬ meh cawˬ jaˇ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ hpa nyi naˆ-ehˍ hawˇ shehˍ ma hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ chehˇ taˍ ve venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ laꞈ meuˇ te ve hpa te ve chaw cheuˬ jaˇ leh, yawˇ cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ leh, yawˇ hpa hawˉ shehˍ ma kaꞈ hpehꞈ leh, yawˇ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ca chehˇ la kaꞈ yawˇ taˇ kaˬ chi hk'e hpawˇ te naˉ, taˇ kaˬ ma k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui a yehˇ te tcuh gaˇ chaw, Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ce yawˇ chaw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw k'oˆ a law. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw chaw ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ mehˍ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw k'oˆ chaw, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw chaw tawˇ hkawˇ chaw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw mehˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yuˬ shiˍ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ maˇ heˆ ve chaw, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ, Yuˇdaꞈ ve hpaˍ shaˍ, Yuˇdaꞈ ve te liˇ te hk'aˇ htaꞈ dawˇ cawˇ leh, Yuˇdaꞈ hk'aˇ suh, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve chaw, shinˉ nyi k'o bon yehˬ g'a k'ai ve, shinˉ nyi k'o kanˉ te maˇ g'a, shinˉ nyi k'o g'a ci k'ai ve, chi hk'e le ve yuˬ tiˍ ve chaw chi hk'e G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw htaꞈ shawˍ ve yawˇ hui Juˇdiꞈ kaꞈ oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Ci ka g'a jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ yawˇ te g'a daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi, chi ve nyi tcuh gaˇ leh ka naˉ 15 hk'aw k'oˆ a cawˬ, yawˇ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ k'oˆ law le. Iˉ kaˆ k'awꞈ tuˬ law 15, keu 14 leh 15 chi awˬ haˉ kuiˬ lonˉ cawˬ a k'oˆ ma. Haˉ kuiˬ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ haꞈ yuˬ leh yawˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ chi awˬ, yawˇ shiˍ yawˇ jawˬ ve yawˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chi awˬ, yawˇ awˬ liˇ hpaˍ shaˍ awˬ liˇ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ te chaw htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a shiˍ ve law. Htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ teˇ pawˆ le le yawˇ k'ai k'o yawˇ tawˇ yaw, yawˇ bon yehˬ aˉ hk'aw loꞈ e kaꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ hto piˇ maˍ piˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw chaw G'uiˬsha ve awˬ lawn k'oˆ tuˬ maˍ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ hui Liꞈ hpu shiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ yawˇ maˇ na g'a sheˍ. Chi htaꞈ pa taw Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ shu ceˬ te ve teˇ htaˇ kaꞈ taˍ maˍ piˇ ve, peuˬ leh heh puiˉ hk'aw tawˆ la leh 40 hk'awꞈ chehˇ haˉ ve, peuˬ leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi ve bawˆ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha nawˬ a chiˇ aꞈ laˇ leh, nawˬ hui maˇ na leh 350 hk'awꞈ suhˉ jehˬ ve awˬ co-e hk'aw chehˇ leh peuˬ leh nawˬ hui hko hawˉ hk'aˇ heuˆ gaˇ leh G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hui htaꞈ hko hawˉ hk'aˇ peꞈ laˇ ve, Sawˉluꞈ, Daˍviˆ leh Sawˉlaꞈmonˍ leh G'uiˬsha k'oˆ chi Daˍviˆ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve peu laˇ tuˬ yoˬ. Leh Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw, yawˇ htaꞈ pa taw venˇbaˆ hpehˇ hk'a g'a ve awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ Pawˇluꞈ, Luˇdiꞈ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ maˍ piˇ htu piˇ ve, leh Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ maˇ g'a nawˬ hui. Nawˬ hk'aˇ nawˬ nawˬ te ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw yonˍ ve k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ te maˇ g'a, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ponˬ laˇ maˇ g'a chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a, nawˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ g'a ve. Yuˇdiꞈ awˬ lawn chi teˇ g'aˇ kaˇ teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a yawˇ nyi ma na yuˬ tuˬ le. Yawˇ haꞈ yuˬ ve, Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ ve. Kanˉ 15 hk'aw k'oˆ leh, Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma htaꞈ hpaw piˇ ve, chi ve teˇ maˬ kaꞈ a yehˉ uiˍ a mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha geh gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ la tuˬ chaw, ngaˬ hui cheuˬ leh ngaˬ hui tawˇ yaw cheuˬ leh ngaˬ hui pa taw leh shu gaˬ la ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'a tawˍ lehˆ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ pawˍ piˇ leh yawˇ na g'a leh yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ hiˉ yuˬ. Laiˉ g'aˇ maˇ na g'a pa taw leh, chi ve ngaˬ te-a ve, chi ngaˬ awˬ co-e htaˇ te-a ve, chi teˇ g'uiˬ k'oˆ hk'e yaw hk'e ve le. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ-a, nawˬ hui tawˇ hkawˇ k'awꞈ peˍ pa leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ yehˇ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tcuh laˇ leh ngaˬ chi hk'e g'a te taˉ ve, chi ve a ciˉ na shaˍ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ-a ve chi, Pawˇluꞈ pa taw leh yawˇ yonˍ la ve maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu, G'uiˬsha yawˇ Luˉdiꞈ ve nyi ma htaꞈ dawˇ pawˍ piˇ ve, na g'a tuˬ te piˇ ve, ngaˬ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cawˬ hk'aw mui chehˇ taˍ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ dawˇ pawˍ laˇ tuˬ, G'uiˬsha Awˬ ha hpu nawˬ htaꞈ juˆ maˍ laˇ tuˬ, nawˬ hui na g'a tuˬ, nawˬ hui na g'a teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh mehˍ le. Ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve, ngaˬ chaw tawˇ ceh yaw g'a ve, nawˬ hui yonˍ maˇ yonˍ, nawˬ hui na g'a maˇ na g'a chaw ngaˬ te maˇ g'a, ngaˬ te gaˇ kaꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi hk'e k'oˆ-a ve le. Chi htaꞈ pa taw, Luˉdiꞈ chi yawˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chaw hpehꞈ htawˇ yawˇ shiˍ ve, awˬ liˇ hk'aw ceh chehˇ ve chaw chaw htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a shiˍ ve law. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve law. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw a hk'e le piˇ laˇ, a hk'e le peꞈ laˇ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ chaw a yeˇ uiˍ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve law k'o, nawˬ g'a te tawˆ la ve aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ ve le. Shu htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, yawˇ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ yehˬ miˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw chaw aˬ htoꞈ ma le. Aˉ hk'aw ve yehˬ miˉ hpaw ve hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve, yawˇ Pawˇluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, G'uiˬsha hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve k'o, ngaˬ ve yehˬ lo ca chehˇ laˬ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw a yeˇ uiˍ-a ve le. Awˬ lawn k'o, ka tiꞈ yeˬ ve chaw k'oˆ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw leh nawˬ yonˍ ve awˬ ceuˬ chaw g'a te tawˆ la ve k'oˆ ma, awˬ heꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ yanˇ yanˇ g'a te tawˆ la ve k'oˆ ma. Nawˬ lehˬ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw tehꞈ shawˍ k'o, ngaˬ aˉ hk'aw lo ca haˉ la ca chehˇ la k'oˆ ve, chi yawˇ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve nyi ma cawˬ ve, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Awˬ chiˇ awˬ g'a g'a te caˍ piˇ ve le. Zuhꞈ kuiˬ g'a gu teh piˇ ve le. Aˉ poꞈ vuiˬ kaˇ g'a, ngaˬ dawˇ k'o yawˇ kaꞈ tsuhˇ fuˉ pui te-a. Pawˇluꞈ hui a, Pawˇluꞈ teˇ g'aˇ chi teˇ meh ve le, yawˇ ve awˬ moˍ teˇ moˍ laiˉ g'aˇ ve. Chi chaw hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve chaw k'oˆ gaˇ k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ shu ceˬ te ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ g'a te tawˆ la k'oˆ ma. Hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve chi kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve kaꞈ, oˇ hk'e te shawˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ chi nawˬ cawˬ ve g'a yuˬ tawˆ leh shu htaꞈ g'a pehˬ piˇ ve k'oˆ ma. Hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, ngaˬ hui chaw yehˬ shehˍ hpaˇ naˉ, shu k'o hkehˉ chaw naˉ, hkehˉ yehˬ shehˍ hpaˇ k'o hkehˉ chaw haꞈ yuˬ hk'aˬ hk'e te ve le. Hkehˉ chaw awˬ pon g'a dawˇ nyi leh g'a gu teh piˇ ve, chi htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ a yeˇ uiˍ jaˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui hkehˉ chaw maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ hkehˉ chaw g'a haꞈ yuˬ ve, hkehˉ shinˉ nyi ngaˬ hui bon yehˬ laˬ teˇ htaˇ ngaˬ hui hkehˉ chaw hk'e le te laˬ ve laˇ? Ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ hk'e le te laˬ ve laˇ? Ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ le chi ve. Hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve chaw k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ Pawˇluꞈ yawˇ kaꞈ k'oˆ a ve le. Awˬ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ ca nyi teˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ ve liꞈ ca nyi teˇ htaˇ le, philoxenos k'oˆ chaw, tawˇ hkawˇ nyiˇ tawˇ hkawˇ laˬ ve philos leh xenos leh, philos k'o nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ, phileo k'oˆ le, phileo nawˬ hui shiˍ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ chawˇ hk'e le haꞈ pehnˇ ve, xenos k'o maˇ shiˍ daꞈ ve chaw k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ k'o, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ce a, maˇ shiˍ daꞈ ve chaw, maˇ mawˬ daꞈ ve chaw, maˇ mawˬ jaw ve chaw kaꞈ, awˬ chawˇ chawˇ hk'e le g'a te haꞈ leh, awˬ chawˇ chawˇ hk'e le g'a te piˇ ve k'oˆ gaˇ k'o, chi hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve tcuhˉ kuiˬ le. Ngaˬ hui chaw ngaˬ hui haꞈ daꞈ chaw, shiˍ daꞈ ve chaw haꞈ daꞈ chaw, maˇ haꞈ k'oˆ ma, hk'a nga nga hk'a shaw sha yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ shiˍ daꞈ ve chaw, mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ jaw daꞈ ve chaw, hkehˉ chaw hk'e le te haꞈ yuˬ k'oˆ ve nawˬ, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve chi teˇ maˬ nawˬ maˇ na g'a k'o le. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ maˇ na g'a k'o, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ k'o, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ chi maˇ sha mehˍ, haꞈ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hoˉ awˬ naˬ te gaˇ paˍ teˇ moˍ le hk'a dehꞈ na le. Pawˇluꞈ liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a ve le. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve, Tiˇtuꞈ htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haˍ shaˉ ve chaw lehˬ, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ a ve le. Chi Pawˇluꞈ k'oˆ a ve, Pawˇluꞈ chi teˇ meh Peˍtruˆ kaꞈ k'oˆ a ve le, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ-oꞈ, hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Peˍtruˆ k'oˆ a ve ce leh a yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ na tcuh gaˇ. Ngaˬ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve chi teˇ mehˆ hk'aw ca g'aꞈ chaˍ nyi leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ henˇ shiˍ ve chaw. Teˇ nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ leh, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ, hpuˉ-ehˍ ve kaw jaw lonˉ g'uˇ suhˍ lo leh suhˉ jehˬ tuˬ, laꞈ mehˍ laꞈ-sa-paˉ huˉ taˍ ve, laꞈ-sa-paˉ chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw law k'oˆ ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw law k'oˆ ma. Hk'e te htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw chi teˇ g'uiˬ chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw k'awꞈ k'oˆ a chaw, chaw chi teˇ g'uiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ le, Ngaˬ Awˬ pa geh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ-oꞈ. Maꞈhtehˍ liꞈ 25:34 k'oˆ a ve le, Ngaˬ Awˬ pa awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ laˬ-oꞈ k'oˆ le. Awˬ bon g'a ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ gaˇ mehˍ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ gaˇ ve, laˬ-oꞈ k'oˆ le. K'oˆ gaˇ k'o, laꞈ-sa-paˉ chehˇ ve chaw chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, chi teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. 35 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw k'ai chaw, Ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ htaˇ nawˬ ngaˬ iˉ kaˆ taw laˇ ve, ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve, ngaˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw chi hkehˉ chaw haꞈ yuˬ awˬ suhˍ caˆ hk'aw g'a chehˇ k'oˆ ma. Chi teˇ maˬ nawˬ hui na g'a tuˬ loˍ mehˍ le. Nawˬ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ daꞈ leh nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve maˇ heˆ. Taˇ na yaꞈ mehˍ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve law k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve law k'o, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve chi teˇ maˬ nawˬ awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ la k'oˆ ma. Chi ngaˬ hui maˇ na g'a k'o, chi ve kaw jaw hpuˉ-e ve kaw jaw leh nawˬ laꞈ-sa-paˉ chi chehˇ paˍ maˇ hpehꞈ k'ai g'a puiˉ a mehˍ le. Laꞈ mehˍ paˉ awˬ ceuˬ ve aˬ miˍ buiˬ hpu hk'aw leh moˬ naˆ hoꞈ hk'aw ci ve teˇ moˍ hk'aw chehˇ la mehˍ. Ca nyi teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ k'oˆ a cawˬ lo tawˇ hkawˇ le. Ngaˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve law. Chi ve chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw aꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e yawˇ k'awꞈ na ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve le k'oˆ k'o, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve chaw le. Oˇ ve yoˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve k'oˆ le. Hk'e hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve le, Liꞈ hpu hk'aw g'a k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve k'o, teˇ pawˆ k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ hpehꞈ k'ai g'a puiˉ a k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve taˇ jaw k'ai k'oˆ le. A yehˉ uiˍ a, chi Luˇdiꞈ yawˇ G'uiˬsha ve, a k'oˆ le, ha lehˬ bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ leh nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh, peuˬ leh aˉ hk'aw yehˬ miˉ k'aꞈ hpaw le. Chi a ma le, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ tuˬ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ bon hkawˇ ve yehˬ miˉ hpaw ve, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ceh nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ le. Chi Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4:15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ca nyi ve le. Chi ve chaw Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ a ve, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ chi yawˇ Maˍkeˍdawˇniˆ te a leh, awˬ baˬ hpawˇ lo awˬ kaˍ awˬ nu teˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ ca maˍ leh, yawˇ k'oˆ ve chaw ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ taˍ maˍ geh ve teˇ yanˇ, ngaˬ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai htaˇ, piˇ ve leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ kaꞈ chi hk'e maˇ te ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi chaw Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ hto piˇ ve, hk'e Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ a shu chehˇ ve le. Luˇdiꞈ teˇ moˍ yoˬ. Yawˇ hui oˇ teˇ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ hui kaꞈ bon moˍ k'awꞈ te leh ceuˇ caˬ k'awꞈ hpehꞈ la leh, hk'e te Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a ve le, chi ngaˬ hui g'a henˇ shiˍ tuˬ, ngaˬ hui henˇ shiˍ tuˬ hpehꞈ ve. Ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ chi nawˬ awˬ to k'ai leh te tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve, nawˬ k'ai maˇ gaˬ kaꞈ nawˬ cawˬ ve hpu shi teˇ g'aˇ, bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ tanˇ piˇ kaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ te ve htaꞈ nawˬ cawˇ ve awˬ vuiˬ g'a g'a yuˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'a shuˍ yoˬ, maˇ peu daꞈ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw chaw, yehˬ miˉ, nyi ma yehˬ miˉ hpaw peuˬ k'o, aˉ hk'aw yehˬ miˉ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve le. Yehˬ miˉ g'aꞈ g'a hpaw ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw g'aꞈ g'a te ve, oˇ hk'e ceh teˇ meh, ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ ve yehˬ miˉ chaw ceuˬ hiˉ hiˉ laˬ, chaw ceuˬ hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ cawˬ sheˍ ve, miˬguiˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e te leh oˇ ve chaw oˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a shiˍ tuˬ, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ ve yehˬ miˉ kaꞈ g'a hpaw ve, g'a hu te ve, chi ve te teˇ yanˇ htaˇ chi yoˬ, yehˬ miˉ hpaw ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve le. Hawˉ hk'aˆ hpaw ve, hawˉ hk'aˆ yehˬ miˉ hpaw ve hawˉ hk'aˆ hpehꞈ ve leh, yehˬ miˉ hpaw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ leh meuˇ shaˉ hk'a dehꞈ g'awˬ keu sheˍ le. Awˬ leh meuˇ chi a yeˇ uiˍ a meh. Ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Luˇdiꞈ htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Luˇdiꞈ cawˬ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve chi ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hpa hawˉ shehˍ ma, yawˇ yehˬ lonˉ kaꞈ cawˬ ve, awˬ lawn k'o yawˇ hkehˉ chaw laiˉ g'aˇ haꞈ yuˬ g'a law, yehˬ lonˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hpu kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Paw kaꞈ paw sha ve yoˬ. Luˇdiꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve mehˆ caˆ hk'aˇ suh nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o yawˇ chi daꞈ ve hk'aˬ leh bon liˇ shiˉ liˇ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ kaꞈ pui chehˇ ve chaw, yawˇ kaꞈ haˍ g'awˇ ve maˇ heˆ. Chi hk'e te nyi teˇ yanˇ htaˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ loˍ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, Luˇdiꞈ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ le, yaꞈ nyi yawˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ maˇ keuˆ maˇ paw la shiˍ htaˇ kaꞈ yawˇ chi venˇbaˆ yaˇ tehꞈ hpehꞈ leh yawˇ oˇ hk'e te na g'a leh, yawˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loˍ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ yawˇ htaꞈ ga g'a ve law tehꞈ, oˇ hk'e te leh yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˉ g'aˇ haˍ g'awˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, toꞈ hk'aˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loˍ ve k'oˆ ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ heuˆ gaˇ k'oˆ ma, hk'e te laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ chi ve teˇ g'aˇ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le maˇ hpehꞈ k'ai tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi k'o nawˬ paw sha laˇ k'o nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˇ ve, nawˬ chehˇ sha laˇ k'o nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ chi hk'e te hpehꞈ chehˇ chaw nawˬ chaw maˇ keuˆ maˇ paw la shiˍ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ chi hk'e te g'a na g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loˍ ve law tehꞈ chi hk'e te g'a shiˍ leh, yehˬ miˉ chi hk'e te g'a hpaw ve, a ma pa taw ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le k'o le, ponˬ laˬ taˉ teˇ ha pa dawˇ suhˍ kehˬ chehˇ ve le. Teˇ moˍ cawˬ le, chi hk'e te ca bon ca k'aˇ maˍ tuˬ ve, naˬ ve gawˬ k'o laˬ k'o yawˇ bon lawˬ k'o na ve na ve cawˇ ve le, aˬ miˍ pfuhˇ piˇ ve, Hk'e te ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'aꞈ tuˉ ve, ดอยสะเก็ด te leh venˇ paˍ paˇ awˬ k'ai ve, venˇ paˍ paˇ awˬ k'ai leh meuˇ paˍ k'awꞈ k'ai ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ na g'a ve. Ngaˬ hui cawˬ naˬ ve gawˬ ve cawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loˍ ve cawˬ cawˬ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve kehˉ k'awꞈ na g'a tcuh gaˇ cawˬ ngaˬ hui chi hk'e te hpehꞈ cawˬ ngaˬ hui keuˆ la pawˇ la kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ-o ve. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hkehꞈ ceh tiˉ taˇ nyi le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, maˇ keuˆ maˇ paw la shiˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui cawˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ-e tehꞈ, chi htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh loꞈ la, luˇ diˬ hk'e le te leh, nyi ma jehˬ miˉ hpaw le, ha lehˬ bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te tuˬ aˉ hk'aw yehˬ miˉ hpaw hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ, cuˇ caˍ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a ga hu te tuˬ, chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui caˇ leh maˆ cuˇ caˍ awˬ 35 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ lonˉ te tuˬ ve, ngaˬ dawˇ cawˬ ngaˬ hui geh bon ca lawˬ la chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui geh bon ca lawˬ la chehˇ, nawˬ hui kaꞈ hkehˉ chaw maˇ heˆ k'oˆ ve, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui geh hk'a geh hu te leh, December ha pa 13 nyi, yehˬ shehˍ hpaˇ te leh hkehˉ chaw haꞈ yuˬ tuˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi gu hehˇ tcuh gaˇ le. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi ve te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ leuˇ k'ai tuˬ cawˬ, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ ve yehˬ miˉ kaꞈ g'a dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw cawˬ awˬ hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ cawˬ shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui k'ai maˇ g'a kaꞈ, shu ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ le. Chi yoˬ, chi ngaˬ hui yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, yehˬ miˉ hpaw ve yaˇ miˇ cawˬ nyi ma yehˬ miˉ g'a hpaw ve, aˉ hk'aw yehˬ miˉ g'a hpaw ve, ha lehˬ bon hkawˇ yehˬ miˉ g'a hpaw ve le. Yehˬ miˉ hpaw ve hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Yehˬ miˉ hpaw ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e hk'a shuˍ g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Tcuh yaˇ liꞈ kanˉ leh 16 ehˉ 11 leh 15 ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve teˇ geh bon lawˬ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ g'a k'oˆ g'a yaw k'ai taˍ peuˬ. Hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti ngaˬ k'oˆ maˇ cawˇ k'o, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Caˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve leh na g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Na g'a ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ. Caˉ leh ngaˬ hui laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˍ.